Hello ji. Pini Dima Hasao ajagat si kedo lasi nelitum ha Karbi Anglong si dampo lapen alangli Rongpi sir. Pen nelitum chonghong bomlo, gari kami lapu tovar lo, main road lo. Pen nelitum kedamji atovar abang ke lake pulo ho. Pu Karbi Anglong atovar lo. Lapu abang ke Haflong lo. Si nelitum ladak gari chonghong bom. Si apor pen pechot gari asapso berchot pensi vangji pusi. Boyar Katura hedi. Laso Sabura nangthan alam hedi. Halaso Sabura nangthan alam abang aphrang ke ladak boyar punon ave, lapen ladak lang punon kesung, pen la garden punon pen tovar boyar kadokave ta sungpik, ladak kedo habit, lasi Samri ajagat si do, alanglitum tame dopiklo aphrang aphrang. Alangli pu si dunbom la boyar tame mat halabangso. Boyar kedam nangji boyar abang an khelo lo. Lasi aphrang labangso Sabura dukpik. Amatsi koson ko pure. Phangcho, Phangcho labangso Sabura dukpik amatsi boyar kedun ta heloving. Lapen ingyo sakok si boyar li. Lapuson. Hapu pen abang ta ingyo nangsang si dak hem nangcheleji. Ma aphrang kepu-ong amatsi non abang boyar tebok thuhet amatsi laso ahut non kaningje alam lo labang ke, boyar tebok her ma non ke, aphrang kesung ong ma non ke, non abang ke lalo, boyar tebok ong amatsi, non hak hai lo si kedam ko. Mane, boyar pu non pine tebok ong lo, gari. Mek selok, di pensi boyar lelo, non ke chiphai lo la, gari motor tebok ong. Ilitum matha ke isi kangnek mimi lo ma mate isi ningkang dam mimi, lason abang ke. Lasi aphrang sung an sung lo, non abang boyar adung si dun nangpo pura. King harjak se. Harjak se. Lasi jirpo atum la-an vetlo, nelitum gari chonghong lasi. Yo gari vanglo lasi, la-an lington pona.